halaman 83. Bab aniaya zalim. Ni saya nak jelaskan sedikit, ya. Perhatikan betul-betul sebelum saya sambung, sebelum saya baca. Doa Nabi Adam itu pelajaran berharga bagi kita, ya. Satu, apa pelajarannya? Nabi Adam tu bersalah di mana? Di surga. Ingat, Nabi Adam bersalah di surga. Iblis pun bersalah di surga. Ini maknanya apa? Hati-hati bila berada di tempat sedap. Hati-hati bila berada di tempat yang nyaman, di tempat yang penuh nikmat. Kebanyakan orang lalai di situ. Orang ini, kebanyakan manusia, kalau diuji susah dengan Allah, dia lulus dia. Dia sabar. Diuji dengan miskin, bagus dia, rajin solat. Tapi kalau dah diuji dengan harta, itu kadang-kadang. Jangankan dengan Allah, ya. Kawan akrab, sama main, sama gurau, sekarang dah kaya, kadang dah berubah. Dah tak berkawan dengan kita, dah tak, dah sibuk pula dah. Itu. Pada kawan, sama-sama main waktu kecil. Saudara pula lagi tu kadang-kadang. Ada ikatan saudara. Karena dah jadi orang kaya, dah tak pandang kita lagi. Itu satu. Ya. Ini hati-hati. Bila berada di tempat nyaman, itu peluang berbuat maksiat itu terbuka. Satu. Yang kedua, ingat betul-betul. Nabi Adam itu berdoa, doanya perhatikan betul, ya. Rabbana zalamna anfusana, itu doa dia. Wahai Tuhan kami telah menzalimi diri kami. Tengok, itu Nabi Adam cakap, kami telah menzalimi diri kami. Dalam bahasa kita aniaya lah. Okey. Itu yang kita nak bahas ni, bab aniaya, bab zalim. Kenapa Nabi Adam cakap kami telah menzalimi diri kami? Kenapa? Karena dia sudah melanggar larangan Allah. Nah, maknanya apa? Ingat baik-baik, setiap kita melanggar aturan Allah, setiap kita melanggar apa yang Allah larang, berarti kita telah menzalimi diri kita sendiri. Itu kunci itu. Kalau kita tak mau solat, Allah rugi? Tidak. Berarti kita menzalimi diri kita. Ini saya nak buka sedikit pemikiran supaya faham. Nanti akan saya jelaskan. Ada satu prinsip hidup dari Sayyidina Ali bagus. Bagus sekali. Apa kata Sayyidina Ali? Saya tidak pernah berbuat jahat dengan orang dan saya tak pernah buat baik dengan orang. Ini. Kalau orang tak faham, apa ni? Apa cakap macam itu? Takkan tak pernah jahat dengan orang. Saya cakap ni Sayyidina Ali, bukan Ali Mamak cakapnya. Ni Sayyidina Ali karamallahu wajhah bercakap ni. Aku tak pernah jahat dengan orang dan aku tak pernah buat baik dengan orang. Dasar tak dia. Dan Nabi Adam cakap apa? Kami telah menzalimi diri kami. Artinya setiap kesalahan yang kita lakukan, kita telah menzalimi diri kita. Cuba, kita ni manusia normal. Bila orang lain buat zalim kepada kita, kita marah. Betul? Apa engkau, percuma kawan, kau zalim aku, tak sangka engkau, diam-diam kau macam-macam ceritalah. Kita marah orang buat zalim dengan kita, tapi kita lupa berapa banyak kita zalimi diri sendiri. Kita buat I don't know je. Macam mana? You think cook lah, fikir masak-masak. Ya kan? Bila orang lain buat zalim, kita mengamuk, kita marah. Tapi kita sendiri buat zalim pada diri sendiri, macam mana? Nah, okey. Tadi saya katakan ada prinsip dari Sayyidina Ali. Aku tak pernah buat baik dengan orang dan aku tak pernah buat jahat dengan orang. Kalau orang faham, mengaji, dia akan faham. Kalau orang tak faham, dia cakap ini karut dan cerita. Begini, saya tanya,
Ini kata. Saya lebih senang ajar Hamidah kerana saya dekat beliau. Artinya sebagai kakak, buat contoh senang. Lagipun saya senang nama dia ingat. Sekarang dia katalah kasih saya, Ustaz, ni duit Ustaz pergi umrah 3,000. Nah, kasih. Pergi berangkat umrah Ustaz. Saya nak tanya, untuk apa dia kasih saya duit? Apa yang diharapkan dia dari saya? Balasan? Tak mungkin. Betul tak? Apa yang diharapkannya dengan umrahkan saya? Pahala dari Allah. Siapa dapat pahala? Beliau. Kan untuk dia juga. Berarti dia buat baik untuk dia. Cuman lewat ini. Faham tak maksudnya? Understand not? Ni ustaz nak makan pizza nampaknya kena cakap orang putih dia kata. Kita tolong anak yatim. Setiap Jumaat kita kasih makan anak yatim. Okey. Sebenarnya kita sedang apa? Berbuat baik pada diri kita. Cuman lewat membantu anak yatim. Oleh kerana itu jangan pernah anggap berbuat baik sama orang maksudnya. Sebab kalau kita anggap kita berbuat baik sama orang, kita akan minta balasan dari orang. Itu sebenarnya kuncinya. Maka jangan pernah anggap kita sedang berbuat baik sama orang, tapi anggaplah sedang berbuat baik pada diri sendiri. Itu dia. Bahkan ini lagi satu, ini contoh. Saya akan cuba menjelaskan. Ketika kita bantu orang miskin, $100 orang miskin kita bantu. Anak yatim $100, orang miskin $100 kita bantu. Sekarang dia tak cakap terima kasih. Ini dia. Dia tak cakap terima kasih. Budak-budak. Okey, dia tak cakap terima kasih. Kita jangan sekali-sekali marah. Apa punya orang? Aku kasih $100, terima kasih pun tak ada. Batal pahala yang dia dapat. Kerana dilarang mengungkit-bangkit pemberian. Betul? Sudah. Saya tak perlu terima kasih awak. Awak nak cakap terima kasih, cakap tak cakap pun no problem. Kenapa? Ini dia. Pertama, kerana kebaikan yang saya buat itu untuk saya. Bukan untuk awak. Cuma lewat awak lah. Itu satu. Yang kedua, saya bagi awak $100 tau. $100. Tapi awak tahu tak berapa Allah kasih saya? Itu soalannya. Saya kasih awak $100, tapi Allah kasih saya berapa? Buka Al-Quran, surah Al-Baqarah 261. Perumpamaan orang yang bersedekah bagaikan menanam sebutir benih, menumbuhkan 7 tangkai, setiap tangkai menumbuhkan 100. Betul? Nah, saya sedekah $100. Jadi $700. Dikali 100 menjadi $7 juta. Bayangkan. Saya kasih kau 100, tapi Allah kasih saya berapa banyak? Jadi kau tak terima kasih, tak masalah. Aku yang terima kasih dengan kau. Kerana aku kasih kau sikit, Allah kasih aku banyak. Selesai masalah. Ustaz, itu problem dulu. Ustaz, saya kadang-kadang manusia ni lemah Ustaz. Saya dah usaha betul Ustaz, supaya ikhlas. Saya takut buat riak. Tapi kadang-kadang terdetik juga di hati ni Ustaz. Ya kan? Terbesit juga di hati ni riak, ingin dipuji. Okey. Kita harus mengaku namanya manusia tidak terlepas dari sifat itu. Okey. Yang paling penting saya ingin katakan, ya, jangan dia beramal itu nak tunjuk-tunjuk atau nak riak, itu satu. Yang kedua, ya, apakah orang yang riak itu bersedekah, kasih orang miskin, anak yatim, tapi dia riak lah, apa ada pahalanya? Masih, kata ulama, masih ada pahala. Tapi yang dia dapat bukan pahala sedekah. Kerana sedekahnya riak, tak ada pahala. Pahala apa dia dapat? Pahala menyenangkan hati orang. Menyenangkan hati orang. Kerana orang miskin jadi senang hati dia, anak yatim pun senang. Jadi kita tak kaku dalam menghukum. Jangan terlalu tak ada pahala. Jangan. Ya. Itu dia. Tu Sayyidina Ali cakap, aku tak pernah buat baik dengan orang. Jadi contoh, kita bagi duit kat Masjid An-Naim
beli kipas ke, beli aircon ke. Kita buat baik dengan orang masjid ke buat baik daripada kita? Itu dulu. Kan sedang buat baik kepada kita. Itu satu. Sama. Kata Sayyidina Ali, aku tak pernah buat jahat dengan orang. Oh. Tak pernah ngumpat ke? Okey, sekarang saya tanya. Kalau saya mengumpat jemaah, yang dosa siapa? Saya kan? Yang ada pahala siapa? Jemaah. Saya mengumpat, saya dapat dosa. Lalu dengan siapa saya jahat? Dengan diri saya lah. Saya bukan jahat dengan orang itu. Itu hakikatnya. Karena orang itu tak dapat dosa. Saya yang dapat dosa. Orang itu dapat pahala. Jadi semakin kita merasa mendendam dengan orang ke, buruk sangka dengan orang ke, dengki dengan orang ke, sebenarnya kita sedang berbuat jahat pada diri sendiri. Bahkan saya kalau ditanya, Ustaz, saya heranlah Ustaz, tetangga saya tu dengki sangat Ustaz, busuk hati dengan saya Ustaz, apa saya nak buat? Dia tanya gitulah. Saya kadang-kadang relax brother, relax. Saya senang jawab, apa? Buah tu kalau busuk di batang, tak usah dijolok. Lama-lama jatuh sendiri, betul tak? Buah busuk itu akan jatuh sendiri dari batangnya. Sama, orang kalau busuk hati, tak usah diganggu. Lama-lama jatuh sendiri, dia selesai masalah. Sebab kata Nabi, si pendengki tak pernah menang. Itu dia kuncinya. Jadi kita jangan, ya, saya pakai ini Sayyidina Ali punya, saya tak pernah berbuat baik dengan orang, akhirnya kita tak ada ruang untuk riak, ujub, dan saya tidak pernah buat jahat dengan orang. Kenapa? Kerana semua kejahatan itu akan kembali kepada saya. Semakin banyak saya berbuat jahat, semakin banyaklah saya menzalimi diri saya. Baik, kita mulai. Dari Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu an, bahwa Rasulullah SAW bersabda, Inna Allah Ta'ala yumli liz-zalim wa iza akhadhahu lam yuflithu thumma qara' wa kazalika akhdhu rabbik iza akhadha al-qura wa hiya zalimatun inna ahzahu alimun syadid. Sesungguhnya Allah Ta'ala memberi kesempatan kepada orang yang berbuat aniaya. Kesempatan apa? Kesempatan untuk minta maaf, kesempatan untuk mengakui kesalahan. Sebab apabila sudah tertangkap, bila Allah dah tangkap di akhirat, maka tidak akan dapat lagi lepas, tak selamat. Kalau dah sampai di akhirat, dah tak boleh lagi. Itu. Jadi kata Nabi, Allah beri kesempatan di dunia ni. Saling apa? Saling memaafkan, minta maaf. Ya. Lalu beliau membaca ayat yang artinya, dan begitulah siksaan Tuhanmu apabila dia menyiksa penduduk negeri-negeri yang berbuat aniaya, sesungguhnya siksanya itu sangat pedih lagi keras. Okey. Jemaah yang berbahagia, ini jelas sebuah nasihat bijak. Allah beri kesempatan. Kalau kita buat jahat, Allah kasih kesempatan pertama untuk minta maaf kepada orang itu. Ustaz, saya dah minta maaf. Ingat, saya dah minta maaf tapi dia tidak maafkan. Itu ada juga tu. Ada. Saya dah minta maaf Ustaz, tapi dia tak maafkan. Maka Nabi mengatakan dalam sebuah riwayat bahawa Allah tidak akan memaafkan dosa seseorang bila orang itu tidak mau memaafkan kesalahan orang lain. Ingat, kalau kita tak maafkan orang, maka Allah tak akan ampunkan dosa kita. Fikirkan baik-baik. Jadi kalau ada orang minta maaf pada kita, kita maafkan. Itu pertama. Yang kedua, ini kalau bila ada orang minta maaf dengan kita, artinya orang ini tawaduk. Kenapa? Karena hanya orang sombonglah
yang tak mau minta maaf. Itu dia. Orang sombong, dia tak minta maaf. Tak percaya? Saya belum pernah jumpa orang sombong mengaku salah. Orang sombong itu begitu. Yang dikatakan sombong itu apa? Al-kibri. Ma makna al-kibri? Apa makna sombong? Ya. Batarul haq wa ghamtun nas. Nabi cakap yang disebut dengan sombong itu apa? Menolak kebenaran. Orang ni dah betul, kau yang salah, tapi dia tolak. Dia tolak. Dia tak. Walaupun orang semua cakap, pulang dari umrah, semua orang cakap, aku tengok Kaabah tu kan kelambunya hitam. Hitam. Semua orang cakap kelambu hitam. Kalau dah 10 orang cakap, 10-10-nya baru pulang dari Mekah. Satu pesawat cakap, kelambu Kaabah tu apa warna? Hitam. Tanya semua orang. Semua satu pesawat cakap hitam. Takkan kita ragu lagi. Tiba-tiba satu orang cakap, mana pula hitam, abu-abu. Tengok, itu orang sombong. Orang sombong. Kita cakap, mana ada abu-abu hitam? Kau mata tak betul, kau abu-abu tu. Kau tengok dekat sikit. Itu orang sombong. Dia tak mengaku kalah. Satu pesawat cakap hitam, dia seorang cakap abu-abu. Cakap dengan dia, semua orang tu cakap hitam apa? Orang tu mana tahu, buta color. Itulah. Orang tunas, dia suka remehkan orang. Itu orang sombong. Jangan cakap suruh minta maaf. Jangan cakap suruh mengalah. Dia cakap apa? Mengalah, draw pun aku tak nak. Itu orang sombong lah tu. Jangankan mengalah, draw pun aku tak nak. Tu. Hati-hati. Nah, ketika kita minta maaf, ada orang minta maaf, ini orang yang tawaduk, rendah hati dia. Nah, maafkan dia. Maafkan dia. Sebab kalau kita tak maafkan, maka Allah tak maafkan kita nanti. Itu satu. Yang kedua, kalau saya tak minta maaf dengan orang itu, maka persoalannya sampai ke akhirat. Itu yang dikatakan Allah. Allah kasih kesempatan. Jangan sampai nanti di akhirat baru menyesal. Itu maksudnya. Disambung lagi dari Abu Hurairah radhiyallahu an, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang dikatakan, man kanat li akhihi indahu mazlamatun min aradi aw malin walyatahallalhu yawma qabla an yu'khaza min yawma la dinar wala dirham. Allahu akbar. Wa in kana lahu amalun salih ukhiza minhu biqadri amali mazlamati wa illam yakun lahu amalun ukhiza min sayyi'atihi fa humilat alaihi. Allahu akbar. Na'udzubillah min zalik, summa na'udzubillah min zalik. Barang siapa berbuat aniaya kepada saudaranya, baik dalam masalah kehormatan atau harta, maka hendaklah ia minta halalnya sekarang, sebelum dituntut pada hari yang tidak ada dinar atau dirham. Sehingga jika ia mempunyai amal kebaikan, maka kebaikannya itu sesuatu yang sesuai dengan kadar penganiayaannya. Sedangkan jika ia tidak mempunyai amal baik, maka kejahatan saudaranya itu diambil dan bebankan kepadanya. Itu Allahu akbar. Baik. Allahu akbar, Allahu akbar. Barang siapa berbuat aniaya kepada saudaranya, siapa-siapa yang menganiaya saudaranya, pertama hakikatnya dia sedang menganiaya diri sendiri. Okey. Sama ada dianiaya soal kehormatan marwah, ya. Dia buka aib orang itu. Saya selalu cakap ini, jangan. Kalau kita suka buka aib orang, ingat Nabi cakap apa? Allah akan buka aib ke kau. Tak ada orang lepas dari aib. Tak ada orang. Tapi siapa-siapa yang menutup aib orang lain, maka Allah akan tutup aib dia. Oleh kerana itu pesan pertama, jangan suka membuka aib orang lain, aib keluarga, apalagi aib suami, jangan. Nah, ketika saya bersalah, buka aib dia,
atau saya mengambil barang yang tidak halal, maka saya minta dihalalkan atau saya minta dimaafkan. Nah, sebab kalau kita tak minta maaf, ini masalah besar. Kenapa? Di akhirat nanti macam mana? Akan dituntut sejauh mana saya menzalimi dia, maka akan dibayar pakai amal soleh. Maka amal saya pindah dengan dia. Lalu kalau amal saya dah habis kerana banyak sangat yang saya aniaya, apa lagi? Dosa orang yang dianiaya itu pindah dengan saya. Tengok. Jadi kalau ingin saya katakan, apa gunanya kita menenun di siang hari, menenun di malam hari, kita menenun kain malam hari, tapi siang kita koyak-koyak lagi. Kerja sia-sia. Malam kita tahajud, bagus. Malam kita baca Quran, bagus. Ya kan? Bagus baca Quran malam, tahajud, qiyamul lail malam, bagus. Tapi siang asyik. Cerita sana, cerita ni. Mungkin dia lama duduk kat Kepoh Road, barangkali ada juga. Suka sangat ambil hal tahu orang lain, tak usah. Zalim sana, zalim sini, tak boleh. Kita tahajud, rajin buat ini. Nah, nanti di akhirat habis semua. Rugi. Jadi jangan ingat saya menzalimi orang, tidak. Saya menzalimi diri sendiri. Kenapa? Kerana pahala saya dapat dia, dosa dia pun dapat saya kan. Rugi saya. Itu yang Nabi kata dalam sebuah hadis yang terkenal dari Abu Hurairah. Apa Nabi cakap dalam sebuah majlis, atadruna manil muflis? Kamu tahu tak, kata Nabi, siapakah orang yang bankrupt? Bankrupt. Maka sahabat cakap, yang orang bankrupt tu orang tak ada duit. Dagang bulu kasap, untung habis, modal lesap, tak ada untung. Rugi, bankrupt. Kata Nabi bukan. Apa kata Nabi? Orang yang bankrupt itu adalah orang yang tidak mempunyai dirham, bukan. Yang tak punya dinar, bukan. Dan tak punya harta benda pun bukan. Apa Nabi cakap? Beliau bersabda, orang yang bankrupt itu dari umatku adalah orang-orang yang nanti pada hari kiamat datang dengan membuat solat, pahala zakat dan puasanya, serta tapi dia juga bawa masalah apa, dia pernah caci maki orang, dia tuduh orang ini, dia makan harta orang ini, dia tumpahkan darah orang itu dan memukul orang ini, lalu kebaikan yang diambil untuk membayar yang ini dan orang yang dianiaya itu diambil dari amal kebaikan yang lain. Apabila amal kebaikannya telah habis, padahal penganiayaannya belum terbayar semuanya, maka dosa-dosa orang yang dianiaya itu diambil, dibebankan kepadanya, yang akhirnya ia dilemparkan ke neraka. Semua na'udzubillah min zalik. Gini, nanti di akhirat, ada orang datang menghadap Allah dengan pahala solat yang banyak, rajin tahajud, dengan pahala baca Quran banyak, pahala zakat, pahala sedekah, pahala puasa banyak. Tapi sayangnya dia selalu menzalimi orang lain, suka buka aib orang, dia suka ceritakan orang, suka menzalimi orang lah. Dia pukul orang sana, dia tipu sana, tipu sini. Maka di akhirat semuanya menuntut, ya Allah, dia ni pernah tipu aku, ambil pahala, pindah. Datang lagi, ya Allah, dia pernah umpat aku, dia buka aib aku, ambil lagi. Banyak yang datang, lama-lama habis pahala dia, habis dah. Ada lagi yang datang, ya Allah, dia pernah maki aku, dia pernah tempeling aku, dia pernah kasih aku malu depan orang. Kata malaikat, ya Allah, pahalanya dah tak ada lagi, apa nak kasih? Kata Allah, ambil dosa orang tu, dosa orang dianiaya tu ambil, bagi dengan dia. Itulah orang bankrupt. Yang tadinya kita nak masuk surga,
akhirnya diseret ke dalam neraka. Jadi kalau ditanya saya, mana yang lebih utama, mengerjakan taat atau meninggalkan maksiat? Ni, maka kalau ditanya, dua-duanya wajib buat memang, ya, tapi lebih utama meninggalkan maksiat. Kenapa? Kenapa meninggalkan maksiat lebih utama? Karena iman yang lemah pun, memang iman orang yang lemah imannya, tapi dia masih beramal. Iman lemah masih boleh solat, dia solat, cuma solatnya barangkali last time, mungkin solatnya malas. Iman yang lemah barangkali dia masih boleh baca Quran, cuma baca 2-3 ayat lah, betul ngantuk. Iman yang lemah, dia bangun malam, betul, cuma pergi toilet aja lah, habis tu dia tidur balik. Nasib baik kata malaikat, aku tak tulis tahajud. Iman yang lemah itu dia masih boleh berzikir, tapi sekejap. Iman lemah masih boleh buat baik, tapi hanya iman yang kuatlah yang mampu meninggalkan maksiat. Iman lemah tak boleh. Tu. Iman lemah masih boleh buat taat, tapi hanya iman yang kuatlah yang boleh orang itu meninggalkan maksiat. Ya. Baik, saya kira itu dulu, insya-Allah. Kita jumpa lagi Jumaat depan. Sekali lagi kita harapkan mudah-mudahan, karena saya ajak Hamidah binti Ali berangkat umrah, Allah selamatkan pulang dan pergi, diterima segala amalnya, dimudahkan segala urusannya, terhindar dari musibah, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma arzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma arzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma arzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma aftarana abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabal ni'mah wa abwabal rezeki wa abwabal quwwat wa abwabal sihat wa abwabal salamat wa abwabal afiyat wa abwabal jannah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.